Suene vibrante el himno de amor, entona tu pueblo con grata emoción. Resuene vibrante el himno de amor, entona tu pueblo con grata emoción. Patrona del Hijo, gran Madre de Dios, sé siempre la reina de nuestra región. Patrona del Hijo, gran Madre de Dios, sé siempre la reina de nuestra región. Patrona del Bicol, altar del amor, reliquia bendita que el cielo nos dio. Escucha benigna del pueblo el clamor que acude a tu templo con fe y devoción. Patrona del Bicol, altar del amor, reliquia bendita que el cielo nos dio. Escucha benigna del pueblo el clamor que acude a tu templo con fe y devoción. Resuene vibrante el himno de amor, entona tu pueblo con grata emoción. Resuene vibrante el himno de amor, entona tu pueblo con grata emoción. Patrona del Bicol, gran Madre de Dios,
resuene vibrante el himno de amor que entona tu pueblo con grata emoción. Resuene vibrante el himno de amor que entona tu pueblo con grata emoción. Patrona del Hijo, gran Madre de Dios, sé siempre la reina de nuestra región. Patrona del Hijo, gran Madre de Dios, sé siempre la reina de nuestra región. Los ríos murmuran tu nombre al correr, los montes proclaman tu gloria y poder. El pueblo creyente con gozo te canta amoroso y besa tu pie. El pueblo creyente con gozo te canta amoroso y besa tu pie. Resuene vibrante el himno de amor que entona tu pueblo con grata emoción. Resuene vibrante el himno de amor que entona tu pueblo con grata emoción. Patrona del Hijo, gran Madre de Dios, sé siempre la reina de nuestra región. Patrona del Hijo, gran Madre de Dios, sé siempre la reina de nuestra región. Patrona del Bicol, altar del amor, reliquia bendita que el cielo nos dio. Escucha benigna del pueblo el clamor que acude a tu templo con fe y devoción. Patrona del Bicol, altar del amor,
Vega and family. Para sa kalagminda Joven E. Winifreda, dulot J.R. Delgaco and family. Para sa kalag ni Justina, dulot ni Julieta Nadal. Para sa kalag ni Lourdes Natum pueblo con grata emoción, patrona del vi con gran madre de Dios, sé siempre la reina de nuestra región, patrona del vi con gran madre de Dios, sé siempre la reina de nuestra región. Hello, test mic. Hello, hello, test mic. Inimbitaran gabos na magtindog asin makatubang digdi sa likod kan sa tuyang Puerta Mayor. Welcome sa tuyang mga imahin. Sa nama asing Santo. Amen. Kita nagkatiripon ngunyan, dara ang kaugmahan asin pasagtalamat sa pagsungko sa tuyang parokya kat sa itong mahal na ina sa Senyor de Peña Francia. Bilang tanda kan sa tuyang pag-ako sa iya, ngunyan magpamibi kita kibirin Maria sa pagpahayag kan mga tataramon ng pagkaherak asin sa tuyang idulot sa iya ang sa tuyang mga personal na kagadan asin pamibi. Pamibi sa pag-ako kan imahin ni Nuestra Señor de Peña Francia. Urog ni namumuto na ina, maugmami ikang inaako sa samong parokya, umahamiso na Birhen kan Peña Francia, sa imong halipot na pagbisita sa mo, magtalubulugod ang samong pagkamot sa imo. Ginigirumdum niya mo ang momento duman sa krus, kan itinao ka sa mo kan sa imong aking sa Jesu Kristo bilang sa mong ina. Ngunyan na inaako kaniya mo panunin pagpakumbaba asin tudok sa buot sa samong atuba sa imong atubang. Hinahagad mi man sa imo na akuon mo man kami bilang sa imong mga dibotong nagsusulsol. Hinahagad niya mo na ibahan mo kami sa samong pagbaklay. Magdanay ka sa samong kaugmahan asin kamunduan, sa mga pagtios asin kaginhawahan. Siring kan pagdamay mo sa imong aki sa dalan, pasiring sa Kalbaryo, ibahan mo man kami ngunyan sa panahon kan samuyang pagbaklay, pasiring sa iya. Kami na pano ng pagkatakot asin mga kaluyahan, lugod ang sa imong pagbisita asin pagdagos digdi sa mo ngunyan na aldaw. Ngunyan na banggi, maging burabod kan sa muyang gusog, tanganing magdanay kami sa pagbaklay sa dalanin buhay. Sa pag-ako mi sa imo, inaako mi man nyamo an sa imong aki, na kay bamong nabubuhay as sinagade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen.
Diyos marhay na hapon sa indugabos mga tugang. Ang debosyon sa El Divino Rostro, nagpuon kan taon 1883, kan maghukpa sa siyudad kan Naga, kaidto Nueva Cáceres, ang epidemya kan kolera morbo. Huli sa pagkaherak kan Diyos, na iligtas ang siyudad sa nasabing kahilangan. Asin poon kaidto, inumaw siring man ang Divino Rostro kan sa tuyang mahal na ina Nuestra Señora de Peña, Francia. Mga tugang, ang imahen kan El Divino Rostro. Viva El Divino Rostro! Viva El Divino Rostro! Viva El Divino Rostro! Sa tuya ng awiton ang himno sa Divino Rostro. Nagligtas sa kabikolan, sa kolera kahilangan. Sa tuya pong iwagayway ang sa tong mga panyo. Mangonyan sa mga kadifisila. Matukaw po ang gabos. Kan 1710, dinara ni Don Miguel Robles de Cabarrubias sa runa kan Bicol ang regalo kan devosyon ki Nuestra Señora de Peña, Francia. Kaya kita ngunyan, padagos na nagpapasalamat sa Diyos sa dakulang devosyon na ini. Si Ina, ang siyempre la Reina de nuestra región, ang nagdadanay na Reyna kan sa tuyang rehiyon. Ang simbahan, danay nangangaiponin sa rong ina, na maranga kan sa tong kamunduan, na matukdo sa to kan katotoohan, na magtatao sa to nin katuninongan, na magsasadol sa to sa kabinian, na magiging modelo sa pagtubod asin pagsunod sa rong ina na madamay sa iyang mga aki puon kaidto sagkod paman an pamanang banal hale sa kagurangnan. Ngunyan po iwagayway po niya to an sa tong mga puting panyo asin
iitaas ang satong mga puso sa pagtubod asin kagaya-gayahan. Matindog po ang gabos. Viva la Virgen! Viva! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Viva! Viva ang satong mahal na ina! Viva! Viva ang patrona kan Bicolandia! Viva! Gloria Excelsa Protectora! Ang bilog na kabikolan, nag-uugma asin nagsasanong sa sarong awit nin pagkamoot, sa dakulang kaugmahan asin pasasalamat, sa baton nyato an ina kan satong paratubos. Iwagayway po nyato an satuyang mga panyo asin maugmang sa baton an satong mahal na ina. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Viva la Virgen! Viva an Reina kan Bicolandia! Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Viva la Virgen! Viva ang patrona kan Bicolandia! Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Los ríos murmuran. Padagos po nyatong iwagayway ang satong mga punting panyo, asin maugmang sa baton ang satong mahal na ina. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Viva ang Reina kan Bicolandia! Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Viva la Virgen! Upakan po nyato ang satuyang mahal na ina. Y pueblo creyente con gozo te ve, canta amoroso y besa. Viva la Virgen! Sa liwat po, upakan po nyato ang satuyang mahal na ina. Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Viva ang satong mahal na ina! Viva ang patrona nin Bicolandia! Viva la Virgen! Ang Santa Misa po nyato ngunyan, pangingenotan kan satuyang kora paroko, asin vicario foraneo kan satuyang vikaria kan banal na krus, si Reverendo Padre Albert S. Orillo. Awiton po nyato, an awit sa pagpuon. Supayan lang ang puso ni pagkumaw, makawin ang lambang muso ni pagrukyaw, sarong na kulang malao kita pinarasa. Kita
kagayaan, magsanong ang gabos, uli sa balaong, ang inakan Diyos, ina sa kinaban, ina sa kalangitan, malaong sa banwaan, malaong sa simbahan. Saan patalupon, palakupon, agawon sa kapos na palawan, balaong patalupon, palakupon, agawon sa kapos na panahon. Kagaya-gayaan, magsanong ang gabos, uli sa balaong, ang inakan Diyos, ina sa kinaban, ina sa kalangitan, malaong sa banwaan, malaong sa simbahan. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurang nanta, ang pagkamot kan Dios, asin na pagkisumaro kan Espiritu Santo mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Matugang kita nagkatiripon sa pagtaong pagpasalamat sa kagurangnan sa paagi ni Birhen Maria, Nuestra Señora de Peña Francia, and sa siempre la Reina de Nuestra Región. Kita mag-umaw sa kagurangnan para sa regalo ng pagkaburunyog as pagkamot na yaon sa tong komunidad, mamatayan niya ito ang pagkamot as pagkaherak ng Diyos sa laukan Santa Misa. Kaya ako untaan sa itong mga kasalan, tangan ni magkanig kita magselebrar ka mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ko nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo matugang na ako ay pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos sa makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
pagtaong onra sa balaog nin debosyon sa patrona kan sa tuyang runa. Iitaas niya to ang satong mga panyo sa pagwagayway, sa pag-awit kan kamurawayan. Gloria in excelsis Deo. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katulungan, sa mga taong marahayan mo. Inoong awit ka, inukyawit ka, sinasampawi ka, pinapamurawanin kita, pinapasalamatan kita. Ulitan, takula mo, tamurawayan, nagurang na na Diyos, Padre ng Lingkod, Diyos sa mga kapangan. Nagurang na ng Iputong Jesucristo, nagurang na na Diyos, Cordero ng Diyos, kapitan abang. Ikaw na nagpaparakan mga kasalanan, inaban, nalalaki kami. Ikaw na nagpaparakan mga kasalanan, inaban, akuhan sa mong pagkimahirap. Ikaw na nagtutukaw sa buong Ama, nalalaki kami. Ay kasanaan banal, ikasanaan kakurangan, ikasanaan puro, talanggaw. Yesu Cristo Kalma, ang Espiritu Santo, sa kamurawayan ang Diyos Ama. Malibig kita, O Diyos, na nagpahiling kan liwanag nin sa imong katotohan sa mga nalagalag na makabalik sinda sa dalan. Tawan sa gabos na minapaayon sa Kristiyanong pagtubod na itong mga salungat sa ngaran na ini, sikwalon asin itong mga angay digdi sunodon. Huli kay Jesucristong kaguranan niya mo sa imong aki, na kay ba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro ka ng Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matuko po ang kabos para sa liturhiya kan tataramon. Ang mga babasahon. Sa enot na babasahon, ipinapahayag ang manunungod ki Propeta Amos na tinawan nindoon na siya inapod kan Diyos asinyaon ang sa iyang tudok sa buot na kasimbagan sa pangapodan na ini. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Amos. Si Amasiyas, padi sa Betel, nagsabi kay Amos, "Parahula, lakaw, magdulag ka pasiring sa dagaan ng Huda. Magkakan ka duman ka maghula. Sa Betel, dai ka na maghula. Hulita, sangtuaryo ini kang hade, asin harong kang kahadean." Nagsimbag si Amos kay Amasiyas, "Bako akong propeta, bako man ako ake nin propeta, kundi bakero ako asin paratama ning sikomoro. Kinua ako kang kagurangnan sa hudian kan kawan, asin sanabihan ako kan kagurangnan, lakaw, magprofesiya ka sa banwaan kong Israel."
Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial, kagurangnan, pahilingan sa mo ang sa imong pagkaherak, asintawan sa mo ang sa imong pagligtas. Kagurangnan, pahilingan sa mo ang sa imong pagkaherak, asintawan sa mo ang sa imong pagligtas. Dadaguhon ko kung ano ang isasabi ka Diyos. Tamataram ang kagurangnan ning katininongan sa iyang banwaan, sa mga maimbod sa iya. Totoo, harani sa mga pagkatakot sa iya, ang tabang niyang kaligtasan, tanganing mag-erok ang kamurawayan sa satong daga. Kagurangnan, pahilingan sa mo an sa imong pagkaherak, asintawan sa mo an sa imong pagligtas. Ang karahayang buot asin katotoohan nagsabatan, ang kasuripotan asin ang katuninongan nagkugusan, ang katotoohan nagsupang sa daga, ang kasuripotan nagduungaw halis sa langit. Kagurangnan, pahilingan sa mo an sa imong pagkaherak, asintawan sa mo an sa imong pagligtas. Taan kagurangnan man magwawaras ning karahayan, asin ang daga niyato magbubunga, ang kasuripotan maglalakaw sa atubang niya, gigibuhon niya dalan ang sa iyang mga inagihan. Kagurangnan, pahilingan sa mo an sa imong pagkaherak, asintawan sa mo an sa imong pagligtas. Ipinapaabot sa tuya ni San Pablo na bilang mga Kristiyano, kita inaapodan na mabuhay na may pagsakit sa Ebanghelyo. Kaipuhan na padagos kitang magpasalamat sa Diyos na sa tong paratukdo. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Pagumawon ang Diyos, Ama kan kagurangnan si Hesu Kristo. Siya na inyo ang nagbindisyon sa to, kan gabos na espiritual na bendisyon sa mga langit nun, kay Kristo. Pinili niya kita sa iya bago tugdason ang kinaban, na maging banal asin mayong digta sa atubang niya. Sa pagkamuot, itinakda niya kita kan enot pa para sa kamugtakan nin aki, huli ki Hesu Kristo para sa iya. Susug sa pagmarhay kan sa iyang buot, para sa kaumawan kan kamurawayan kan sa iyang grasya, na iwinaras sa to, sa iyang namumutan. Sa iya igwa kita kan katubusan, huli kan sa iyang dugo. Ang kapatawadan kan mga kalapasan, susog sa kayamanan kan sa iyang grasya, na pinapsagana niya sa to. Sa bilog na kadunungan, asin katukduan, ipinaisi sa to ang misteryo kan sa iyang buot. Susog sa iyang pagmarhay, na itinangro niya sa iya, para sa palakaw kan kapanoan kan mga panahon, na bilugon sa angabos ki Kristo na pamayo, ang mga nasa langit, asin ang mga nasa daga. Sa iya nagkapalad man kita, na mapili, kita na itinakda kan enot pa, susog sa plano, na nagpapahaman kan gabos, susog sa hatol, kan sa iyang buot, panganing mapa sa kaumawan kita, kan sa iyang kamurawayan. Kitang enot na nagkaigwang paglaom ki Kristo. Sa iya kamuman, pagkadangog kan tataramon ning katotoohan, na iyo ang ebanghelyo, kan sa indong kaligtasan, asin pagtubod dyan. Tinandaan kamo kan banal na espiritu, kan panuga, na iyo an aras kan sa tong pamana, para sa katubusan kan banwaan, na pinagalan kan Diyos, para masadiri, para sa kaumawan, kan sa iyang kamurawayan.
Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, Ang kagurangnan mapasyo, Asin sa imong espiritu, ang pagbasa kan banal na ebanghelyo sosog ki San Marcos. kamurawayan sa imo kagurangnan. Inapod niya sa iya ang 12, asin pinuunan na sugoon, duwa-duwa. Tinarawan ning kapangyarihan sa mga maating spirito, tinugon na dai magdara nin ano sa dalan, kundi sugkod sana, ni tinapay, ni supot, ni kwarta sa saindang hagkos. Alagad, nakasandalyas asin dai magsulot nin duwang bado. Sabi sa inda, sain man kamo magsakat nin harong, duman kamo magdagos sagkod na magluwas hali duman. Kun sa sarong lugar day kamo akuon, asin day kamo dangugon, maghali kamo duman, asin pagpaga, analpog sa saindong mga bitis, sa pagpatotoo laban sa inda. Pagluwas nagharubay sinda na magbarakli, dakol na demonyo ang pinaralayas ninda. Rinalahidan ninlana ang dakol na may helang, asin binirulong. Marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo, matuko po ang gabos sa pagginanyog kan homilia. Diyos maray na hapon po kaninyong amin. Siguro po, bako lang ako ang naugma, kundi gabos po kita naugma dahil sa dakulang pagkakataon na ini na kita makaatubang sa satuyang mahal na ina, asin kang Divino Rostro, na kita pagbisitahon kan satuyang mahal na ina, asin kang banal na lalawgon ni Jesus. Kaya ang momentong ini, liwat momento ning grasya para sa satuya gabos. Hanggang sa ngunyan, ang satuyang mahal na ina, padagos na ikokonsiderar niya tong tunay na disipulo, asin apostoles kan satuyang kagurangnan.
hulita sa sayang paglalakbay, mayong ibang darasa sa tuya, kundi ang sayang aking si Jesus. Kan Mayo 1, nagpuon po ang sayang pagbisita sa mga probinsya kan Bicol. Mayo 1 po, nagpuon po duman sa daet, bago po kang aldaw kang instalasyon kan sa tuyang bagong arsobispo na dating obispo kang daet. Pagkaaga po pinagdispider po o pagkaaga inako ang sa tuyang mahal na ina, bago po siya Pitsa 2 o Pitsa 1 nagpanaga, asin Pitsa 2 pinag-instalaran siya bilang arsobispo. Asin dagos-dagos pong naglibot sa bilog na probinsya kang Camarines Norte, dangan nagsunod sa diocese kang Libmanan, pasiring sa katapos sa Libmanan, nagpasiring sa Masbate, dangan Sorsogon, pagkatapos kan Sorsogon sa Albay, dagos duman sa Birak o sa Catanduanes. In fact, pagkatapos o aldaw pagkatapos kang instalasyon ni Bishop Louie, nagbalyo na ang imahin, asin ang imahin kang Divino Rostro duman sa Karamuan. Kaya 2 semana na po na nag-iikot, hali duman sa partido, nagpabuhi na, nagpairiga, asingon niya po sa tuyang vicariate, pagkatapos na magbisita duman sa San Miguel Bato, Sentro Kang Bato, Paluyon, asin ngunyan sa satuyang misa antisipada, sa tuyang idinudulot ang misang ini sa kaumawan kan sa tuyang mahal na ina. Bihira po ining mangyari, alagad may dahilan po kung tano ta nagigibo po kita kang siring na kang dakulang seremonyang ini nin pagbisita, although permita mang ginigibo yan, alagad na iiba ang pagbisitang ini dahil sa tuyang ginigurumdom an ikasanggatos na pagkorona kan sa tuyang mahal na ina bilang patrona kan Bicolan niya. Kan Pebrero 2, kung sa tuya pong nagigirumduman, ang sa tuya pong dating arsobispo, Most Reverend Rolando J. Triatirona, naggibo po ning surat pastoral. Alagad buot ko pong balikan 2 parte o 2 paragraph kan sa iyang surat pastoral. Tanganing i-refresh po kita kung ano ang kadahilan, kung taano ta nagrorokyaw kita kan aldaw kan taon na ini. Sabi niya, ang Kabikulan binalaugan ng God nin mayaman na debosyon sa satuyang ina na nagpuon pa 13 na taon na ang nakakaagi. Rinurumdum niya to kung paanong kan Septyembre 20, 1924, sa laog kan pagkapapa ni Pio ika-11, ang imahen kan Nuestra Señora de Peñafrancia kinoronahan bilang Reyna asin Patrona kan Kabikulan, kan Delegado Apostoliko Moy Reverendo Guillermo Piani sa patio kan katedral. Ginibo ini sa kahagadan kan dating obispo Reverendissimo John Bernard McGinley sa tabang kan Asosasyon de Peñafrancia na nakiulay ki Papa Benedicto ika-15 tanganing iwaras ang kanonikong pagkorona. Hulita na utob na ang 2 rekisito
Enot, ang lawig nin panahon, nin debosyon, asing kasaysayan nin milagro, sarong dekreto na nagtutugot sa kahagadan na ibinaba kan Mayo 13, 1920, kan chapter kan Basilica ni San Pedro. Alagad ang aldaw kan pagkorona nangyari pakalihis nin 4 na taon kan si Obispo McKinley nakadistino na sa California. Sedi bakante kaito ang diocese kan Cáceres, kun kaya si Padre Francisco Reyes ang administrador kan diocese, asin si Padre Casimiro Lladoc iyo ang namayo kan mga selebrasyon. Pagkalihis nin sarong siglo, minahurup-hurup asin minarokyaw kita kan sentenaryo kan kanonikong pagkorona sa imahe ni Nuestra Señora de Peña, Francia. Ginigiyahan kita kan solemning tema na siyempre la Reina, pamanang banal, atamanon, padanayon, palakupon. Divine inheritance, nourish, preserve, and share. Kaya ang agyat sa tuya kan sa tuyang namumutan na arsobispo, dating arsobispo, madyanang ruripuntaan yaman kan dibusyon na iwinara sa tuya, asing gibuhon ta ini sa paagi nin pagbabago na huli man sana ka ining dibusyon. Tugutan ta ang dibusyon na ini, nadarahon kita, pasiring sa pag-ako, kandakulao na katungdan na ini, mairas na pusog asin makusog sa masunod na henerasyon. Bako ining panahon para sa kaniguan na garbo asin kaurugmahan, kundi sa udok na pagpamibi, hararom na paghurup-hurup, asin durungan na pag-ako nin responsibilidad. Kan si Maria pinili kan Diyos, sinabihan siya kan anghel, tara, pano kaning grasya ang Diyos yaon sa imo. Sinugos siya sa sarong misyon nin pagkamuot asin pagkaherak sa mabukid na Huda. Siring sa pagkahadi kan sa iyang bugtong, ang pagkareyna ni Maria nangangahulugan na nin paglingkod. Ang sa iyang awit, pag-umaw, sabi niya, puon ngunyan ang gabos na kapag-arakian, aapudon akong banal. Dainagikan sa kapabaw-abawan, kundi sa udok na buot na pagpasalamat, hulita, ang kababaan niya hiniling kan makapangyarihan na Diyos. Sa iyang kaluyahan, asing kapakumbabaan, ang kamurawayan kan Diyos, nagsirang sa iya. Bilang mga tagapamahala kan debosyon, ang satuyang paglaom asin pamibi, iyo na ang sentenaryong ini, maging sarong solemning gawi nin pagpasalamat, asin minaaningal, na panuga nin pagsarig ki Maria, sa tuyang Reyna, asin ina. So ini po ang parte kang surat pastoral kan sa tuyang namumutan na dating arsobispo Moy Reverendo Rolando Tirona. Asin sa siring na spirito kita nagkakatiripon ngunyan, tanganing balikan ang sanggatos na taon na nakalipas, asin sa rumdum nyato kang taon 1920, day taman maibitaran na magbalik pa kita sa taon 1710. Lampas na tulong gatos nin pagdebosyon. Kaya kung isipon ta, halawig na ang nailakbay kan satuyang debosyon sa satuyang mahal na ina. Kaya day po kita mangalas ng debosyon bako lang digdi sa satuyang runa, bako lang sa Bicol, maski sa Pilipinas, dakul na parte kan satuyang nasyon, igwang debosyon sa satuyang mahal na ina.
asin lalo pang naghihiwas sa bilog na kinaban. Aram ta na may mga kadako na mga communities sa manlain-lain na parte kang kinaban na nagroromdom, nagdidibusyon sa satuyang mahal na ina. Kaya may ituturing niya tong dakulang balaog na itinao sa satuya. Kung ang Pilipinas po pinagkukonsiderar na Pueblo Amante de Maria, ini po digdi sa Kabikulan, mas mati po niya to ang satuyang pagiging harani sa satuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia. Kaya dayta maisip na kung igwang sarong bagay na nagsasaro sa tuya bilang mga Bicolano, iyo ang satuyang debosyon sa satuyang mahal na ina. Dayta na mamate na kita ilo na nagsusulo-sulo dahil igwa kitang siyempre la reina, danay na birhen, danay na ina na nagigiya sa satuya. Asin siyempre, kaiba ang Divino Rostro, ang banal na lalawgon ni Jesus. Asin maski nga ni po, igwang separate na image ang Divino Rostro, dapat na itamalingawan na sa imahe ni ina, haranis sa iyang daghan, iyo ang lalawgon ni Jesus, na padagos na nagpapagiramdom sa satuya, na sa iyang paglalakbay, mayong iba siyang dara, kundi ang satuyang kagurangnan na si Jesus. Kaya, we can say, she is truly a missionary. Siya ang nagtitipon kan mga aki inin Diyos, asin sinasaro niya kita bilang sa iyang mga aki, asin dinadara sa satuyang kagurangnan. Kaya, kita lubos na nagpapasalamat sa mga aldaw na ini sa iyang pagbisita, daw halipot lang pong panahon, sa aga pong amay, idadara siya sa Santo Domingo, much as we want her to stay longer. Alagad, sabi kaya ni Jesus, I must go to the other side also. Kaya sa halipot na panahon na ini, nagpapasalamat kita sa dakulang biyayang ini. Dahil ko aram kung rin ang masunod na pagbisita, kaya namnamunta po niya to ang presensyang ini kan satuyang mahal na ina. Ang sa indo pong dulot, ngunya na banggi, ipapadarata po sa Basilika, kung ano man pong maidulot niya to, ano man na sobre na itataon nindo, idadarata po yan sa Basilika bilang suporta niya to sa preparasyon para sa selebrasyon kan centenaryong ini, asin de po kamo mahadit mas urog na biyaya ang aramta na itinatao kan sa tuyang mahal na ina, asin iyan padagos na itatao sa tuya, hulikan sa tuyang karahayan, siring na siya naging marahayon sa satuya gabos. Viva la Virgen! Viva! Viva la Reina de nuestra región! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! Palakpakan niya to ang sa taong mahalan. Matindog na po ang gabos. Minatubod ako sa Diyos amang makakamhan, kagibunin langit asin daga. Minatubod ako kay Kristo, aking bugtong niya, kagurangnan ta. Pinangidam sa kapangyarihan ng Espiritu Santo. Pinangaki ni Birhen Maria. Kitan kan Diyos. Humidilig sa magadan, sa katulong aldaw na buhay liwat, suminakat sa langit, asin nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan, mabalik sa paukom sa mabuhay asin magadan. Minatubod ako sa Espiritu Santo,
sa malala simbahan na Katolika, sa parapakinabang ni mga santos, sa kapatawaran ni mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ni mga gadan, asin sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Mamibig kita sa Diyos na sa pagdibusyon ta kinuha sa Senyor de Peña Francia, sa tuyang ina asin reyna ning Kabicolandia, ikataw sa to ang sayang Diyos no natabang, asin padagos na magtalubo sa buhay ning kabanalan, ang sa tuyang simbag kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Sa padagos niya tong pagdevosyon sa mahal na ina, lugod sa paagi kan mga padi, religyoso asin laiko, misyonero, ang misyon kan simbahan na ipinahayag ang marhay na bareta kan pagkamuot kan Diyos, makabalangibog sa gabos na puro kan kinaban, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Sa padagos niya tong pagdevosyon sa mahal na ina, lugod puunan asin ipadagos kan mga namamayo asin namamahala sa gobyerno, ang mga programa sa ikakarahay kan kapalibutan, an satong sarong eerokan, asin lugod ang mga gawi-gawi asin komersyo kan mga yaon sa sektor nin pag-uuma asin pagnenegosyo, daina makadaniyar sa mga natural na rekursos kan satong kapalibutan, kundi makapabunga asin makapauswag kan mga ini, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Sa padagos niya tong pagdevosyon sa mahal na ina, lugod ang mga nasyon na nakakaranas nin kadukhaan, kariribokan, giyera, asin bakong matanos na palakaw kan sa indang mga lider, magmatinios sa indang mga kasakitan, asin mahawas sa indang kadukhaan, asin lugod ang mahal na ina, rangahon ang pagkawara kan sa indang mahal sa buhay, asin hubadon sa mga lider, ang kapasluan sa kapangyarihan, asin pangbibihag sa iba, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan sa mong pamibi. Sa padagos niya tong pagdevosyon sa mahal ni ina, lugod ang mga aki sa pupuunan, nayaon sa huma nin aborsyon, mga aking nagtatrabaho sa hoben na edad, mga nagtatrabaho sa makalunos-lunos na mga kondisyon, asin itong mga nagsasakit, huli sa halawig na kahilangan, mailikay kan mahal na Diyos sa huma nin kagadanan, nahimo kan tawo, asin kan mga dai matanos na sistema, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Sa padagos niya tong pagdevosyon sa mahal na ina, paraon ang kultura kan daing pakilabot sa kapwa, asin magtindog nin tulay nin pagkasararo, magkasinarabotan, asin tunay na pagmalasakit sa satuyang mga kapwa, asin lugod pagianon ang gabat kan mga problema na pinapaasan kan sa tong mga tugang, pakusugon ang mga nagduduwa-duwa, asin magkaigwa nin maugma, asin masinabot na komunidad, ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Sa padagos niya tong pagdevosyon sa mahal na ina, lugod ang gabos na mga gadan, lugod ang sa indang paglaom sa buhay na daing kasagkoran, masanglian kan kapanoan nin pakahilig sa Diyos, siring man ang mga nagmumundo sa kagadanan kan sa indang namumutan, lugod sinda padagos na maglaom asin magsarig sa panuga kan mamuraway na pagkabuhay liwat, ipamibinyato sa kagurangnan. Sa katuninongin sa tuyang puso asin isip, iraninyato sa kagurangnan an iba pa niyatong mga kahagadan, sa tabang asin intersesyon kan sa tuyang mahalaina na sa Senyora de Peña Francia.
Mamibi kita, kagurangnan, hinanyugan sa mga Kagurangnan iwaras mo sa mo ang balaog ding kabanalan, katuninongan ising kaugmahan, padagos luod kaming magsarig sa Dios sa taho kan pagsakit, asin mga agyat kan panahon. Sa tabang kan mga pamibi, kan sa tuyang ina, Nuestra Señora de Peña Francia, lugod ang pamanang banal, magdara sa mo sa kaligtasan asing kaugmahan, sa imong langit no nakahadean. Inihinahagad mi huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matuka po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia. Ang pagdulot asin pag-andam kan mga atang. Sa
matindugpoan ka, boss. Magpamibi ka mga tugang, tangan sa kos sa idong atang, magkanigong akoon kan Diyos amang makakamahan. Akoon manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang nyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, hilingaan mga atang, kanamimibing simbahan, asin sa pagpakinabang na iniitugot mo sa mga nagtutubod ang pagtalubo sa kabanalan, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas, na dani as minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamahan na ding kasagkuran. Nakakagami aw kami na sa ding sagkod mong kamurawayan, nagsasanggawad sa mga may kagadanan, sa bagsikan sa imong pagka-Diyos, at angani itinagama mo, ang bulong sa samo man sanang pagkamagagadanon. Asin kun ano, an ikay pinahamak kan mga nawara, yuman an ilinigtas mo sa inda, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya anokbo ni mga angheles nagsasamba kan sa imong kamahalan, nag-uugma sa atubang mo sagkod paman. Nag-arang kami na ipagbot mo na makasanong sa inda, an sa mong matingog sa kaugmahan ni mga magkairiba na nagsasabi. Banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga ukpo. Ang langit asin daga, manok ang sabi mo, kamurawayan. Hosana sa kalikasan. Kagurangnan, ikanagad ang banal, burabo ning gabos ng kabanalan, kaining mga atang namimibi kami, pabanhalakan ang buon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sa God sa pasyon. Nagkuha siya ning tinapay, asin pagpasalamat. Binaak ini, asin tinao sa iyang mga disipulos, nan sabi, magako kamo gabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuan niya maning kalis, asing girari pagpasalamat sa imo, itinaw sa mga disipulos nan sabi, magako kamo gabos asin maginom kaini, tayo niyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibo nindo sa pagrumdum sako.
Misteryo kaan pagtubo. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadana sa pagkabuhay, liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapainin buhay, asin kalis ng kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang, asin maglingkod sa imo, asin nakikimahira kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromduma kagurangnan an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Rex Andrew asin kang gabos na klero. Siring man girumduma sa iyong pagkaherak ang sa matugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat asin ang gabos na magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kay ba ni Santa Maria, Birhen na akong Diyos, ni San Jose na sayang esposo, kamang banal na apostoles sa singgabos na santos, na kayto pa nakapagayagaya sa imo, magkanig maging kahiras kan buhay na daing kasagkuran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukduan kan man nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos nun nakaugalian, nangangas kitang magsabi. Nayaon sa langit, mabanalon ang datong ang kadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, insiring sa langit. Ang sabo kakanon sa arualdaw, itaon sa muyangon niya, asin patawadon mo kami sa sambong mga kasala, siring na pinapatawad niya mo ang mga nakakasala sa buyan. Asin
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa madaw niya mo ang katuninungan, tanganin kami natabangan kan sa iyong pagkaherak, magindani na talingka sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na Jesucristo. Yesu Kristong kagurangnan ka nagsabi sa iyong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninungan itinatao ko sa Indo. Are pagilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kang kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinauhan kamo, kantanda ning katuninungan. Peace. Huya si Kristo, ang aki ni Maria, ang kordero kan Diyos na papara ka mga kasalang kang kinaban, palada ang mga inapod sa pamanggikan kordero. sa imo ang mga tataramon nin buhay na dai
kasagurang. Maluhod po ang gabos para sa pamibi sa mahal na Divino Rostro asin Nuestra Señora de Peña, Francia. Pamibi sa Divino Rostro. O Jesus, sa imong makuring pagsakit, ika na ginyamong pangarogan. Sa imong makalunos-lunos na lalawgon, yaon ang dakulang pagkamuot. Ako napupuspos kan sa kong kagustuhan na ikakamutan asin lugod kamutan kan gabos. Inuomaw ko ang sa imong banal na lalawgon. Ninhuli taiuyan ang ladawan kan sa tong ama sa langit. Ang luha sa imong mga mata, garo sa rong perlas na sa kong minamaot, na makua asin maiatang para sa sako asin kang gabos na makasaalan. Jesus, papaglaada ako kan sa imong pagkamuot, tanganing ang sako sa nang magin kagustuhan, iyo ang paghurop-hurop kan sa imong mamurawayon na lawog. Amen. O banal na lalawgon ni Jesus, kaheraki kami. Pamibi sa mahal na ina, Nuestra Señora de Peña, Francia. Hilngaman kami, o maheherakon na ina, Virgen de Peña, Francia, kan sa imong mga mahamis na mga mata, asin kaheraki man kami na minadolok sa imo, pano din pagsulsol, atamana an sa mong familia, katuod asin para surog. Tabangi kami na sa imong mga devotos, si buhay pa asin mga gadan na, urog na idtong nangangaipo nin sa imong pagtabang. Sa oras nin sa mong mga pag-alaman, kakundian asin pagtios, urog na sa samuyang pagkagadan, ang tabayi man kami sa atubang nin sa imong mahal na aki, tanganing masurog asin matabangan mo kami. Danay mo kaming antabayanan bilang sa imong mga devoto, na dara kandakulang pagsarig sa imong pag-ataman, minaluhod sa imong pamitisan, sa paghagad kan sa imong mahalagang pagtabang. Nuestra Señora de Peña, Francia, pamibian, tabangi, rangaha, asin ligtasan man kami. Amen. Matindog po ang gabos. Mamibi kita, kagurangnan, namimibi kami, namantangan mga atang inako, ulikan pagkisumaro sa misteryo, magtalubuan bungakan sa mong kaligtasan, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Paglaukan man to ni ina, o Diyos, binot mo, hulikan sa imong bugtong na aki na pasanon ang samoy mga kasakitan, tangani ipahiling samoy ang halaga kan pagtios bilang tao, kaugaying hinanyugaan sa mong mga pamibi, para sa mga tugang niya mong naghelang, warasan na sa gabos na nagsasapo ning kulog, kamunduan asin ibang kasakitan, maaraman na sinda pinili, hali sa kadaklan, na inapot banat, asin ikinakasaro kay Kristo sa iyang pagtios, para sa kaligtasan kang kinaban. Orasan sa mo na sa imong mga surugoon na mag-ugma sa danay na karahayan ning kalag asin hawak, asin mamuraway na pamibi ni Santa Maria, Virgen de Peña, Francia, makaligtas sa kamunduan ngunyan, asin makinabang kanding tapos na kaugmahan,
uli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Salve Regina, Misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve, a te clamamus, exules Kyrie, a te suspiramus, gementes et mentes, in ac lacrimarum vale. Ella ergo, advocata nostra, illos tuos, misericordes oculos, ad nos converte. El Jesús, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilio ostende. O clemens, o pia, dulcis Virgo Maria. ora pro nobis Santa Dei Genitrix, Ut dignificiamur promissionibus Christi. oremus. Omnipotens sempiterne Deus, qui gloriosi Virginis Matrice Marico positanimam, ut dignum filita habitaculum picimeretur, Spiritus Santo parante preparasti, daut cuius commemoratione leitamur, eius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Magula po sa halipot na panahon. Ngunya na semana po, igwa pong summer camp ang mga altar servers, nagigibuhon sa Goa Central School. Kaya ang sa tuyang mga acolytes po naghahagad kan sa idong suporta. Kaya igwa po kitang second collection. So kadikit pong pakonsuelo para sa inda bilang tabang sa indang taunan na pagtiripon sa mga sakristan sa bilog na Archdiocese ng Cáceres bilang formation nindaman po. So yan po ang kadikitang pakonsuelo sa indang pagserbisyo digdi sa satuyang simbahan. Padagos po ang enrollment sa Holy Cross Parochial School and Catholic School of Nabua. Mapun po ang klase ngunya na Lunes, bulan na Hulyo, ang Mass of the Holy Spirit gigibuhon po sa petsa 1 kan Agosto na panginginutan kan sa tong Arsobispo, Most Reverend Rex Andrew Alarcon. Digdiman po gigibuhon ang pagbukas kan selebrasyon kan ika-25 anibersaryo kan pagmukna kan eskwelahan. Gigibuhon man po ang soft blessing kang pinag-atupan, pinaglagaan ng roofing na second floor kang edificio. Sa Biyernes po, pitsa 19, sa pitsa 27, gigibuhon po ang nobinaryo sa kaumawan ni Inang Katipanan. Pinapagirumdom ang mga sponsors na magranina lang po sa opisina para sa indong pamisa. Sa Sabado, pitsa 27, Besperas kang kapistahan ni Nuestra Señor de Katipanan, magkakaigwa po kang pista sa parokya. Matiripon po ang mga parokyano digdi sa patio sa panginginot kan mga barangay pastoral council officers para sa taon ng programa as in celebration.
Sa Domingo, ika-28, iyo ang kapistahan ni Nuestra Señora di Katipunan. Ang misa po, pamamayuhan ni Moy Reverendo Joel Bailon, ang obispo kan Legazpi, sa oras na alas 8 nin aga. Ang misa sa tinagbagigibuhon sa oras na alas 3 nin hapon. Mayo po nin misa sa Santa Elena, baras sa aldaw na iyan. Ang Parish Renewal Experience na inot ng pinag-anunsyo, pinag-reschedule po sa petsa 17 asin 18 kan Agosto, kaya padagos po ang pag-imbitar sa mga parokyano na magbali sa magtaon ng panahon para sa nasabing renewal program kan sa tong parokya. Pagkatapos po kang final blessing, igwa po kitang mantling, ipaglaag ning manto, si mga buot po na maimpuniran kang manto, may kaiba pong manto digdi. So usual na ginigibo po pag nagbibisita si ina, ini po ang mantling. And then bago ko po pataramon ang satuyang bisitang madre, para sa iniyang campaign para sa indang community, but ko lang pong pasalamatan ang gabos na naging imbelto sa satuyang selebrasyon ngunyan. Siyempre ang Our Lady of Peña Francia Association sa indang panginutan sa mga aktibidades ngunyan. Salamat po sa OLPA. Siring man ang worship committee, kaibaan mga sakristan, sa panginginot po ni Brad Gerald Parinya. Palakpakan po niya to. Siring man po ang PNP na nanginutan sa mobile procession ngunyan na hapon. Palakpakan po ang PNP as in LGU na nagpartisipar. Siring man po ang satuyang choir. Obviously, pirang banggisin ang nag-practice para sa okasyon na ini, ang Cantate Domino. Palakpakan niya to. Kaya magayon po ang satuyang music ngunyan. And then, siyempre ang iba pang mga liturgical ministers, lectors, lay ministers, as in, gabos po kamo, gabos na religious organizations, collectors, Ancilla Domus Dei, gabos po na nakisumaro, lugod itaw sa tuya, ang biyaya kan sa tuyang mahal na ina. Ngunyan po, sa kuya na pong apodan si sister para sa campaign. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si Sister Princess ng Missionary Servants of the Word at nandito po kami ngayon sa inyong parokya para po magdala ng new edition po ng bagong Mission Catholic Evangelization Magazine. Ito po ay isang paraan namin para po makapagpalaganap ng salita ng Diyos sa bawat pamilya. Sa paagi po ng mga articles, tapos mga testimonies na pwede pong makita ninyo digdi. Sa rupa po, meron ditong articles para sa mga kabataan po, pati na sa mga aki, yun pong comics. At ito po ay may Tagalog at saka po English na articles, kaya po may intindihan ninyo. Sana po kayo po ay makakuha ng kahit na isa or higit pang magazine. Ito po ay 60 pesos lang. Pagkatapos ng misa, nandyan po kami sa luwas. Marami pong salamat. Matindog po. Thank you po, sister. Tomorrow, sa ibang mga misa, magka-campaign man po sinda. So they will be staying here sa DM Convent during these days for the promotion. Matindog na po kita. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. sa tabang asin intercession kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Peña Francia, bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo.
Amen. Tapos ang misa, lakaw asin umawuntaan sa tong mahal na ina. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! Palakpakan niya ito sa tong mahal na ina. Los ríos murmuran tu nombre al correr, los montes proclaman tu gloria y poder, el pueblo creyente con gozo te canta amoroso y besa tu pie. El pueblo creyente con gozo te ve, te canta amoroso y besa tu pie. Patrona del Bicol, altar del amor, reliquia bendita